Muito bo noite, muito bo tarde, muito bom dia, tudo cabo-verdiano spadjadu. Facebook di kriolu. Gente, é um live ki ta refleti Modi ki kriolu ta sta na Facebook? Modi ki nos nu ta sta? Modi ki nu ta konporta ku konpanheru? Djenti, nhos konpartilha es live, xa-m konpartilha pa tudu mundu ten asesu, pamodi kel-li é un live muitu inpurtanti. I konportamentu di kriolu na Facebook É un konportamentu di oji sin, manhan é nau. Konportamentu di nos kriolu na Facebook, oji é so ku bo, manhan é bu inimigu. Konportamentu di kriolu na Facebook, na, na bu frenti é un kuza, óra ki é txiga na bu kósta é otru kuza. Konportamentu di kriolu na Facebook é leva ku traze, é foka na konpanheru, na mi ku bo. Pur izénplu, abo é Palu, N ta briga ku bo, abo bu ta briga ku mi, algen ta odja-nu mi ku bo go na disparati. Konportamentu di kriolu na Facebook ka ta inporta irmon, ka ta inporta irma, ka ta inporta primu, ka ta inporta amigu, ka ta inporta ningen. Pamodi kriolu ka sta priparadu pa diferensa. Kriolu ka sta priparadu pa verdadi. Kriolu ta vive na mintira. Tantu omen komu mudjer. Kriolu, kriolu ta oji es sta ku bo pamodi nho sa ta, nho sa ta difende omesmu objetivu. Manhan e ka sta ku bo pamodi abo bu skodje un otu kaminhu, el e skodje otu kaminhu. Agora, N ta ben da nhos un konsedju mutu inpurtanti. Tudu algen ki ta xinti maguadu é pamodi e ka sta priparadu pa el staba na bu vólta pa el sta djuntu ku bo. I kantu nu staba na autarkia di PAICV, ta faze kanpanha, tudu mundu staba djuntu na un sô autarkia. Autarkia pasa, nhos vê mó ki kriolu ta funsiona, autarkia pasa, autarkia pasa, kuzê ki kontise? Monti di kriolu gósi li dja bira inimigu konpanheru, pamodi un ta poia Fransisku, Kel otu ta apoia nuias. I ora ki kriolu ka sta no mesmu ideolojia, abo é nha inimigu, abo ami é bu inimigu. Dja N blokia un xis algen. Purki es ka sta pripar, N ka meste pa sta pertu di mi, N ta atxa ki es ka sta priparadu pa sta na nha pájina. Má nha pájina é di meu, N ten liberdadi di faze kel-la. Purki kes algen ka sta ta faze ben pa sta pertu di mi. I N ka kóntra es, nau. Sô ki N ta afasta-u, N ta kontinua na nha kaminhada. I tanbê sta algen ta kumenta sô mal di mi, sta algen ta manda monti notísia di mal di mi, sta algen dja faze monti ali. Ami é algen ki más fazedu live kóntra el na Facebook. Gentis, ami N atakadu di tudu manera na Facebook. Nunka N responde ningen na Facebook. N ka ta risponde algen na Facebook pamodi kriolu é baxu. Kriolu ta vive na géra ku konpanheru. Prubléma di kriolu, es ta atxa pamodi briga mi ku bo, nu sa ta rizolve situason, nau, nu sa piora. Aba óra ki ami N ben tra ténpu pa N briga ku bo, N sa piora. Ami N ten txeu mágua, tudu algen ten txeu mágua, ningen é ka perfeitu. Mas óra ki abo bu sta fla un koza ki sta magua-m, ami dja otomatikamenti N ten ki magua-u pa mostra-u pamodi ami N ta magua-u pamo na undi ki buru da-u koxa, é la ku ta da-l ku pó. Pamodi kriolu ka foi instruídu pa konvive. É maridu ku mudjer ta manipula konpanheru dentu di kaza. É maridu ku mudjer. ta juga ku konpanheru dentu di kaza, namoradu ku namorada ta juga ku konpanheru. É, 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 é un vida é ka jogu. Vida é ka jogu nau. Vida é ka konpitison. Ami nha vida N ka pode konpiti-l ku bo. Ami nha vida é di meu. Ami N ten nha kaminhu a sigir. N ten nhas difikuldadi, N ten nhas prubléma. Algen ta fika ta labanta un monti di kalúnia kóntra konpanheru pa pode distrui kel otu. Ago N ta fla-u, bo distrui kuzê ku sta distrui? Kuzê? Algen grandi ta bira mininu. Bu sabe óras ki mininu, na ténpu di mininu, nu ta djuga karanbóla, nu ta fika ta briga pamodi koizas ka ten briga. Bu sabe modi ki mininu anos é? Nu ta sta djuntu, nu ta vira si nu ta briga. Nton é sin ki kriolu sta. Kriolu torna un big baby. Djentis, nu ten ki ten responsabilidadi. É ka pamodi ami N blokia-u, pamodi N ka krê sta djuntu ku bo ki ami é bu inimigu. Nau, é midjór opson ki ten é bu sai di djuntu ku un algen ki ka ta traze-u ben, di un algen ki nhos ten fika na konflitu i géra. Agora, un koza ki N ta da kriolu konsedju, nunka korisponde algen na Facebook. Nunka óra ki algen faze-u algu ki sa ta manda live, sa faze monti, ta papia monti kuza, nunka ka bu risponde algen. So bu risponde algen, bu ta ser intoxikadu. Na Salmos 1, el ta fla, Ben-aventuradu é kel ki no anda no konselhu dos pekadores, não se senta junto com os escarnecedores e nem se detém nos caminhos dos pecadores, mas sim tem, a palavra, tem, tem o prazer na palavra do Senhor e nela medita de dia e de noite. É como uma árvore plantada à beira de um rio que dá o seu fruto na estação própria, ainda que o vento vem, as folhas não caem. Nhos bale Salmos 1. Mas os ímpios não são assim. Então, o que que acontece? Ningen é ka di ningen, ningen pertense a ningen, ningen é ka donu di ningen. Bu ta skodje bu kaminhu ki ta fika-u midjór. Bu ta anda ku algen ki bu ta xinti midjór. I na Facebook é un manera, nunka N faze live, N faze sin, N faze ku kel minina kantora, antis ki é Jocelyn, ki ki mostra se pitada ou katota, moda ki ta fladu, na koiza, ma kel é otu asuntu ki kontesi ki N ta atxa ki era un mau izénplu na Facebook. Ma algen, se namoradu ke manda kel koiza ki ben omi, mudjer manda-l se kuza, komu e sta apaixonadu pa mos ou e sta djuntu ku mos ou un koiza, mos panha-l ben pô-l na Facebook. Anos óras ki nu entra na Facebook nu ka sabe modi ki kel kuza ben pa Facebook. Nu ta atxa ki é el ki poi pamodi el sta ta bende se korpu, el sta faze publisidadi, el sta na marketing. Ami é sin ki N pensa. É un mau izénplu un mudjer ta mostra pitada, é un mau izénplu mudjer ta mostra se kadera na Facebook, é un mau izénplu un ómi moku na Facebook, é un mau izénplu un ómi drogadu na Facebook, é mau izénplu un ómi ki ta briga na Facebook, é mau izénplu un mudjer ki ta briga na Facebook, é mau izénplu. Nos nu ten ki para es manera di pensa li. Abo Facebook é ka, é ka ringi di box. Facebook é ka sta na skina ta rui di vida di algen. Abo ora ki abo bu ta sta na Facebook bu ten ki sta preparadu pa bu sabe modi ki bu ta sta. Mi N oia un monti gera na Facebook. Algun dia nhos ben na gera na Facebook? N ta lenbra ki kantu Fildji, Fildji ben ben utiliza ben utiliza-m ami kantu N subi palku pa N apoia-l, ki e ben utiliza-m pa el tenta ben manipula koiza, ki mostra-l klaru pamodi abo bu e ka poi Gil pa baxu, ataka Gil. Simedo, pa mi N difende Gil sen Gil sabe. Ataka Gil Simedo ka ta faze-u midjor artista. Anos na Facebook nu sta na konpiti, algen sta ta tenta faze konpitison pamodi nha kanal é un kanal ki sta xeiu di algen. Voz di Povu é un kanal di povu, é un kanal ki ta fala sobri pulítika, é un kanal ki ta fala sobri família, é un kanal ki ta fala sobri putaria di puterus, di puteras, di disgrasiadus, di koizas di nos sosiedadi ki ta intoksika mininu. É un kanal ki ta fala kontra korupson. É un kanal ki ta fala kontra e sida, ki ta fala kontra e separason, divórsiu, kes prublémas ki nu ten na sosiedadi. É un kanal ka di filmi, é un kan, é ka un, é ka un kanal di, di nuvéla, é ka un kanal di N traze artista pa ben da show, é ka un kanal di ben traze grupu batukadera, sô grupu batukadera, pa N poi sô artista kabuverdianu, verdadi ka kre nau. Kabuverdianu ka sta priparadu pa konpo. Tudu kabuverdianu, so bu toka-l na verdadi, nhos ten prubléma. Pamodi propriamente el ta fla, kuzê ku bo? Ka sin? Ami na Facebook nunka, a non ser si é pulítiku, nunka N identifika koitadu moda mi pa N pô-l na txon. Monti di algen tenta ben distrui-m na Facebook. Nha jenti, ami N ka ta bebe, ami N ka sta droga, Mi N ka ta paródia, mi N ka ta sta tras kadera di mudjer, ami N ka ta sta na loukura, mi N ka ten tenpu pa un ami, ami é más dodu di ki nhos kantu N staba na mundu di loukura. Quando eu era criança, eu pensava como uma criança, já agora que já sou adulto, eu penso como um adulto. Ami N ka ten tenpu, ami algen ten bon karu, Ô ten bon trabadju, ô bu ten monti pikena, ô bu tene, bu ta bisti so bunitu, bu ta sta so na festa, bu ta sta so ta poi fotu, bu ta sta so na bazofaria, bu ta sta so na kila. Mi kili ka nteresan pa mi, N sta na otu mundu. Bo bu ta faze bu vida kel ki abo bu kre. Mas ora ki un imigranti ta dexa se mudjer li na Merka, ta ba ten fidju na Kabu Verdi, ora ki un imigranti ta ta dexa mudjer li na Merka ta ba pega HIV o sida na Kabu Verdi, ora ki un imigranti ta dexa se família li na Merka ta ba vive na vida di putaria i disgrasiadeza, e ta kontribui pa disgra e ta kontribui pa disgrasia di famílias na Kabu Verdi, e ta kontribui pa disgrasia di família na Merka i mininus ta sigi ki izenplu? Si anos nu kre ser un izénplu na nos sosiedadi, si nu kre un sosiedadi midjór, si nu ta fala na un Kabu Verdi di midjór, modi ki bo ta faze mal bu ta atxa ki bu sa ta midjora sosiedadi? É un, é un kiston ki ka ta papiadu. Ami óra ki N ta faze análisi, N ta faze análisi no global. Ami N ka ta ben ponta dedu, kel mos li faze kel-li, kel otu li faze kel-li. Ami, ami kel-li N ka ta faze. Pamodi mi N ka ta entra na, na, na prubléma di família di algen. É kriolu é duenti pa ignoránsia. Kriolu é un povu ki nu ka sabe sta ku verdadi. Só, só bu papia verdadi bu ten prubléma. Só bu papia verdadi. Agora kuzê ki ten? É imigranti é di kel ki más ta kontribui pa prostituison na Kabu Verdi. É verdadi ou mintira? Gente, imigranti ó ki ta ba Kabu Verdi, imigranti objetivu ten 3 kuza ki, ki, ki kabuverdianu ten na kabesa: dinheru, festa, seksu. Ó ki for festa, sa bibida, sa droga, sa tudu kes kuza loukura na meiu. Agora, tanben kriolu é duenti pa pasadu. Abo bu ta ba panha nha pasadu pa bu ben tenta traze pa prezenti, pa ben faze live pa bu papia monti das, pa bu papia monti kuza ka? Agora N ta faze-u pergunta go, kuze ku ganha kel? Kuze, kuze ku ganha kel? Alex gosi li é un Alex diferenti ku kel Alex di pasadu. Abo nu ka pode pega pasadu di algen pa nen maltrata nau. Pamodi abo kela bu sta maltrata bu kabesa, bu sta ta digridi bu imajen. Bu sta ta menospreza bu pesoa, purki tendénsia di nu odja prezenti pa futuru. Si abo bu kre un sosiedadi midjór, bu ten ki ser un izénplu. Abo ten ki ser un izénplu. Abo si bu ka ser un izénplu, modi ki bu kre un Kabu Verdi midjór? Si abo bu kre un Kabu Verdi midjór, si abo bu ta ba Kabu Verdi, bu ta bai so rabenta na Kabu Verdi. Imigrantis ta graba. Mas, gentis, liberdadi di spreson é muitu bunitu, ma liberdadi di spreson, óra ki bu ta ten liberdadi di spreson, bu ten ki fla kel ku ta faze. Abo ka pode papia kel ku ka ta faze. Abo ka pode ben iduka kel ku ka ta faze. Ami N ka perfeitu, mas pa algen oian moku na rua é inposível gosi li. É un vitória. Pa algen odja-m drogadu na rua, é inposível gósi li, un vitória. Pa algen odja-m na béku ku prostituta ô na fésta ta bai kada dia ku un mudjer, é inposível. Pa algen odja-m ta ba Kabu Verdi pa N ba deta ku mudjer, sima un bês N ta fazeba, un bês N faze-l, N faze-l várias bês. Ami é dodu própi kantu N sta dodu. Má nha jenti, ka pamodi kantu N sta dodu N ten ki mantén, abo bu ten, abo bu, abo amigu N ten ki fika go sima abo bu ta oian na pasadu. Nau, é ka si. I dispôs un koisa, Facebook é ka pa tudu algen. Facebook é ka pa tudu algen nau. Às vezes bu ta oia irmon ku irmon ta mata konpanheru, primu ku primu ta mata konpanheru, amigu ku amigu ta mata konpanheru, bu ta oia amiga ku amiga ta mata konpanheru, irma ku irma ta mata konpanheru, bu ta oia mai ku fidju ta mata konpanheru, bu ta oia pai ku fidju ta mata konpanheru na Facebook. É feiu. É un koza ton tristi. É koza ton tristi óra ki bu ta odja algen prósimu di konpanheru ta ben pa Facebook ta ben mata konpanheru na Facebook. Inda kuantu más algen, algen, algen ki nunka bu konvive ku el, algen ki nunka oa se kaza, algen ki nunka ben bu kaza, algen ki nunka nhos xinta pa nhos kume djuntu, ki nunka nhos xinta pa nhos bebe djuntu, algen ki nunka nhos ten ninhun koza si prósimu ta faze live kóntra bo pa mata-u. Ami kel-li N ka sa ta persebe. Ami N ka sa persebe, nu tene un sosiedadi duenti, gentis. Nu tene algen duenti. No, algen, abo algen ki ta sisti live na Facebook, kes live más problemátiku é kel ki más povu ke oia. Povu, algen sta duenti na Facebook. Algen gosta di oia duensa di kel otu. Algen gosta di oia géra. Es faze un, un mosu faze un live di meu, es manda-m el, ma mi N ka ta abri-l pamodi N blokia-l, N ka ta abri-l, N ka ten ténpu di oia kel live propi. Bu sa ta odja? N ka ten ténpu propi, N ka ten ténpu. Purkê? Purki e ka ten benefi, e ka ten benefísiu. N, N odja kel live, na prinsípiu N ta papia, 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 N fla sin, da-m péna. N fla, pamodi? Pamodi ki algen sta si? Ku monti mintira, ku otu ku verdadi di pasadu, ku monti blan-blan. N ta admira algen ta tra ténpu pa ba distrui, pa ba distrui un algen. Abo ka ta li, ami N ka ta konsigi distrui ningen, N ta distrui nha kabésa. Agó, si bu krê pa pa N distrui-u, é prisizu bu dexa-m. Ami na mi, porton sta fitxadu, paredi sta fetu, gradi sta fetu. Kel ki bu faze, bu ta fika kel. Kel ki bu papia bu ta fika kel. N ka ten tenpu di ben entra na bu jogu. N ka ten tenpu di ben rodia volta di bo. N ka ten tenpu ben troka boka ku bo. N ka ten tenpu di ben poi mas gazulina na kel lumi la. N ta larga-u bo ku bu lumi, bo ku bu prublema, bo ku bu ignoransia, bo ku bu nosenteza, bo ku. N ta, N ta afasta-u. É sinplis. N ka kontra, ami N ka kre ser kontra ningen, purki óra ku ta ser kontra un algen, bu sta ser kontra bu kabésa. Pamodi kel algen ka nase djuntu ku bo, kel algen ka ta faze párti di bu ménbru, é ka bu mon, é ka bu dédu, é ka bu kabésa, é ka bu pé, kel algen ka ten nada aver ku bo. Ningen é di ningen, ningen pertense a ningen i tudu algen ten liberdadi di spresa. Não pamodi N ta spresa kuzê ki ami N sa faze, pamodi na nha live, kel live di kel kanal di Voz di Povu li, ten algen ki fla-m si, es poi un post, xa mostra nhos pa nhos odja kel post di mi ku Zé Luís, ka? Es poi un post di mi ku Zé Luís, es poi un post, N ta mostra nhos kel post nhos ta odja, na Duyu Papia Kriolu. N ta fla nhos kuzê ki kontise. Nhos para li, N ta txeka kel post. Ai la li. Es poi kel post li di mi ku Zé Luís pamodi es skrebe si, Ativista sosial ki distaka na 2024. Ativista sosial ki distaka na 2024. Ami kantu do you papia kriolu poi do you papia kriolu poi keli ami nka sa bira mas grandi nka sa bira mas pikinoti no ami nka pidi nen nka sabi si podu kel kuza kori na facebook kori na facebook ben da na nha pajina. Kantu N abri, N atxa pamodi mi ku Zé Luís e ativista sosial ki más distaka na 2024. Má kenha ki faze kel koiza li é do You Papia Kriolu ki faze kel-li 31 di dizénbru. Ami N ben odja-l sô ontonti ô trizontonti. I kuzê ki kontise? Algen kumesa ta briga agó na Facebook ta skrebe ta koba konpanheru. Oh Alex nada ka faze, el é disgrasiadu, el é so manda boka, el é so papia txeu, el é so keli kela, a el é ka ningen, el ka merese, el é el keli, el é keli, kel otu ta fla kuze ki Alex faze, kada un ta fla di se manera, Ze Luis faze, kel otu kel otu, kel otu kel otu, kel otu kel otu, nhos dexa di ser mininu, nhos dexa di ser bebe, nhos dexa di txora leiti diramadu. Nhos dexa di perde ténpu ku kuza ki ka ta leba nhos ninhun lugar. Pamodi un post ta da uma géra. Ten un gaju ki txoma-m, txoma-m, el fla-m, Alex, N krê papia ku bo un kuza. Nha mudjer dja briga ku mos na Facebook. N fla-l, pamodi? El fla, kel post di di u papia kriolu ki sta li, ki es poi bo ku Zé Luís, pamodi mudjer é nha fan. Mudjer ta sigi-m. Mudjer gosta di nha prugrama. Algen i algen skrebe fla ki nha jenti nhos fla-m kuzê ki Alex faze pa Kabu Verdi kenha ki fla-m pa N paga-l pamodi ta paga mudjer gosta ta fla-l pamodi ti ki mos ba txoma-l na tilifoni pa es papia kes géra na tilifoni pamodi mudjer ta odja-m nha prugrama tudu dia e ten algen xintadu ta spera tudu dia pa odja nha prugrama nha jenti nhos rispeta opinion i skolha di algen nha jenti anho nhos ten ki rispeta algen ki ta sigi pájina di voz di povu ami N ka forsa ningen pa sigi nha prugrama nau. Ami N ka mara ningen, ami N ka paga ningen, mi ki ta paga un tilifoni, mi ki ta paga dos tilifoni, mi ki ta paga iPad, mi ki ta paga tudu kuza, StreamYard, mi ki ta paga nha tenpu, mi ki ta paga tudu kuza, nha renda, nha internet, tudu kuza é mi ki ta faze. Agora, txeu mundu ta odja nha nha kanal, kanal di Voz di Povo, na undi ki a 28 dia saba 1 milhon 970 e tal mil 700 e tal algen. 1 milhon 900 e tal algen ta movimenta na nha tudu trabadju ki N ta faze na Facebook. Na 28 dia. Gentis, é un koisa ku ten ki rispeta. Abo bu ten ki rispeta Facebook, tilifoni di bo. Si bu ka kre odja, fitxa bu tilifoni. Ami, N ka sa ta ba obriga-u pa bu pa bu odja nha prugrama. Kriolu ka sta priparadu pa ten un vida saudável. Kriolu sta tudu duenti, nu sta tudu traumatizadu i tudu frustradu nes Facebook li des lokura. Ten mudjer ki é sô pa poi ratxa kadera, ten mudjer ki é sô pa poi mama, ten mudjer ki é sô pa badja, ten mudjer ki é sô pa ta sa ta bebe, mostra kabelu, mostra kel-li, ten ómi ki é sô pa sa bazofu, ten ómi ki é sô pa mostra ma el é mudelu, ten ómi ki é sô pa. Kada algen ku se dodisi. A minha dodisi é kel-li, ka bu ben entra na vós di povu pa bu ben faze vós di povu pa faze kuzê ki abo bu krê. Abo ka ta paga nun sentavu pa bu odja-m. Abo bu ka ta da ninhun kontributu na nha pájina. Ago bu ta atxa ku bu ta subi na stribu pa bu ben insulta-m na nha pájina. Bu ta subi na stribu pa bu ben odja algen ta post di mi na otu pájina pa bu ataka-m na pájina di algen. Pamodi du yu papia kriolu fla ki dos ativista sosial Eliane ami é ka ativista sosial ami é un instrutor di green art nes mumentu li N sta faze un trabadju ki é ativismu di psikososiokultural kabuverdiana pulitika sosiokultural kabuverdiana ami N sta ta trabadja na menti di kabuverdianu ma ami N ta ntende ki kes algen ki ka kre seta bo bu ten liberdadi. Abo, pamodi ku ka ba universidadi? Pamodi ku ka ser dotor? Pamodi ku ka ser injinheru? Pamodi ku ka ser sientista? Pamodi ku ka ser advogadu? Pamodi ku ka ser juiz? Ba briga ku skola, ba briga ku universidadi. Eh, abo nha prugrama é mi ki ta faze. Abo bu ka ten, bo bu ka ten autoridadi di ben na nha prugrama ô pa na prugrama di otu algen ki sa ta poi post di meu. na se pájina ô sa ta konpartilha pa bo bu ba briga ku algen la na se pájina pamodi tene Alex ta sta na se pájina. Kel-li é un mau izénplu, un mau izénplu di kabuverdianu. Purki ten un koza inportanti, kabuverdianu ka sa pensa na se fidju. Kabuverdianu ka sa ta pensa na nova jerason. Kabuverdianu ka sa ta pensa na stabilidadi. Kabuverdianu sa ta pensa na géra ku konpanheru. Bu sa ta ntende? Nton, kuzê ki ta faze? Ó Sandro Spínola, abo pode pâpia kuzê ki bu krê, xinti livri, má rispeta. Ami N ka koba-u, N ka insulta-u, N ka sa ta fla-u di bo, N ka sa ntende kel-li, kel-la, kel-li é bu opinion. Gente, nhos intende li? Ami N ka sta na géra ku ningen, ami N ka paga ningen pa ben sta na nha pájina. Abo tanbe bu ka paga pa bu sta na nha pájina. Ka bu ben fla-m kuzê ki ami N ten ki pâpia na nha pájina. Désdi ki N ka pâpia nómi di bu mudjer, N ka pâpia nómi di bo, N ka pâpia di bu fidju, N ka pâpia di, di bu mai, di koizas di déntu di bu família, di bu prubléma, ma ami na redi sosial, Gentis, nhos kre ô nhos ka kre, N ten pezu sin. N ten pezu. Abo, Ulisses Correia Silva ka ta deta, ka ta durmi, Olavo ka ta durmi. Nhos sabe kel-li? Abo pulítikus mpd ka sa ta durmi. Abo mpd sa ta deta ta pensa kuzê ki es ta faze ku Alex. Kuzê ki es ta faze ku kel moza ki ta sta na Facebook pamodi kel-la ki tene-nu na disgrasia. Mo Abraão Vicente, Abraão Vicente ki dizaparese ki ka sta más. Ami N ka faze kanpanha pa Fogu, N ka faze kanpanha pa Maio, N ka faze kanpanha pa Santa Katarina di Santiagu, N ka faze pa ninhun ilha, pa ninhun kau. Ami N faze kanpanha di Praia, ki Abraão Vicente perde pa 11 mil votu. N tive un influensia grandi na es vitória di Praia para Todos. Un influensia grandi. Prizidenti txoma-m pa agradise-m, povu txoma-m pa agradise-m, militanti txoma-m pa agradise-m. Ten koizas inda más grandi inda ki txoma-m pa, pa, pa kuza. Ó, ó, Sandro, Sandro Spínola, oi, nhos oi un konportamentu, nhos oi, nhos oi, nhos oi un algen, nhos oi li. Djenti, nhos oi un algen. Sandro fla ki N sta dodu. Ó, Sandro, si, Sandro, Sandro Spínola, abo bu ta xinta pa bo é dodu, mo. Abo ka tene tenpu, abo ka ten nada faze go nau. Abo ta xinta pa bo é dodu, bo é ngoi live pa bo fika ta txoma algen di dodu? Na Sandro, Sandro, please, ser más maduru, ser más grandi. Eli. Dizimola man. Abo ta ben xinta pa bo é live di un algen pa bo go poi txoma kel algen di dodu. Abo abo li si di kre bo sa bo sa ma dodu di ki tudu dodu pa bo. Abo ta xinta pa bo é dodu. Su ka bos dizimola fitxa tilifoni bu a kume bu a pase bu anda ku bu mininu a fai kuza ko pirdi tempu ku dodu nau. Ma é keli ki sa kiston. É ki kabuverdianu ta atxa kuma e ta maguau ku se ignorânsia. Abo kabuverdianu, nhos ali, kabuverdianu ta atxa pamodi kuantu más e insulta-u pesoal, e sa xinti ben pamodi bu sa ta kresce. Bu ka sa kresce. Abo ora ku ten bu mudjer ku ten konflitu, bu ten ki rezolve es prublema, bu ten ki ranja soluson. Bo ki dodu ku mural. Sandra, ami é dodu ku mural. Na Nhos obi li, abo ora ku ten un prublema, primeru di tudu, xa-m fala nhos un kuza ku nhos, é kuzas ki N ta studa. Abo ora ki nu ten un prublema, primeru kel prublema nu ten ki sabe orijen di kel prublema, na undi sta, di undi ki kel prublema ben. Abo ten ki sabe na undi ki sta. Pur izénplu, abo si agua, kaza dja intxi di agu, kuzê ku ta faze? Bon, N tene prubléma na kaza, kaza dja intxi di agu, na undi ki sta braku ki agua sta ta entra? É ka sin ku ta faze? Bu ten ki faze un trilhajen, bu ten ki djobe na undi ki sta prubléma. Anos nau, anos nu ta tene nos prublémas ku nos própi menti, pesoa nu ta atxa ki é otu algen ki traze-nu prubléma. Abo ora ku ta odja nha live bu ta bira kontra mi problema sta na bo ka sta na mi nau abo ami tudu bes ki ora ki n abri xis pajina ki n odja un ki ta n ta abri pur ta txiga ta parsi notifikason n ta txiga n ta ba odja live n ta txiga n ta oia ki notifikason ora ki n abri kel live ki n oia mo kel live ka ten nada di da n ta pega n ta fitxa n ka ten ki ba dizanimal. Mi ten txeu live ki N ta odja, nton é sô un minutu, si txiga un minutu, pamodi N ta odja na prinsípiu ki palavra el ten, kuzê ki el sta ta pâpia, kuzê ki el sta ta faze. Si ta interesan, N ta fika, si ka sta interesan, N ta fitxa. N ka, é ka pamodi ka ta interesan ki ami gó N ten ki ba fla gó, nau, abo prugrama sta fedi, abo é buru, abo é dodu, abo é besta. Abo, kel-la bo ki sta ta digridi bu imajen, kel-la é bo ki sta ta perde bu ténpu. Bu ka pode perde ténpu Purki ténpu ka ta perdedu, ténpu ka ta rekuperadu. Abo di kada vês ku sa ta perde bu ténpu ku u ki ta faze-u xinti mal, abo é bo ki sa ta perde. Nton, pur isu ki N ta fla-u, abo bu pode apoia un kandidatu, bu pode apoia Nuias, ami N apoia Francisco, nu ta kontinua amigu. Nu ta kontinua amigu. Ami Nuias ka sa ta ben pô-m sipara di ningen nau, a non ser si abo bu kre sipara di mi. Pô, ami N ka sa ben perde, ami N ka ten tenpu pa N ben briga ku bo pamodi partidu, pamodi PSV, pamodi Benfika, pamodi Sporting, pamodi kel-li, kel-otu. N ka ten tenpu kel-li, djenti. Ami N sa omi di 52 anu. Un omi di 52 anu ka pode briga na Facebook. Un omi di 52 anu ka pode sta na disparati na Facebook. Di N sabe mostra nha barba sta bunitu, di mostra ma N sta ben bistidu, N ten bon karu, N tene pikena, mi N ta sta to na viaja, ami N ta sta so na kel-li, ami N ta da pa li, ami N ta da pa la, mi N ta mostra pa mi ki é nhaku, mi ki é nhu rei, mi ki é mudelu, mi ki é tudu. Nau! Omi di 52 anu, el ta pripara se fidju pa pa da-l kontinuidadi. Abo ki izénplu ki nu ten di nu dexa nos fidju? Ami éra disgrasiadu, má nha fidju gósi ta oia-m ta xinti. Nha fidju ta txoma-m ta fla, Selex, N tene orgulhu di bo. Sima bo éra dodu pa bu muda si. Nha filha ta xinta ta papia ku mi. Pamodi nha filha dja kustuma. Gentis, nha filha dja odjaba mi na dodisi. Nhos sabe kel-li? El ta xinti orgulhu. Nha mai, dipôs di ki nha vida muda, nha mai ta fika, nha mai, mi ki fika ta guarda nha mai dinheru. Ami ki nha mai ka ta sukundiba dinheru di mi, kredu, mi kabésa ka baleba. Nha mai ti ta fla-m, Selex, mal nha fidja, bo bu muda, kredu. Nha mai toma dinheru di nha irmon ki el ta da pa guardaba, ke irmon ki éra, ki el ta txaba más dretu ki mi. Nha mai toma dinheru di nha irmon, toma konta di di banku, tudu koiza. Nha mai fla, Alex, bo ki sa fika frenti des li, pega. Nton, no nu ten ki para pa nu pensa. Abo, nha vida N ka ta konstrui-l na distrui-u. Abo, si bu pensa pamodi é nha distruison ki bu sa ta luta pa el, pamodi sa faze-u filis, bu sta nganadu, bu sta faze-u opostu. Pamodi é bo ki sta mal. Abo bu ka ten, abo ka ta paga renda, abo ka ta pagan tilifoni, abo nunka bu da un kontributu pa pájina, abo nunka bu pagan kumida, abo nunka bu pagan água, nunka bu pagan karu, nunka bu pagan nada di banku, abo nunka bu dan, nunka bu faze nada pa mi. Modi ki abo bu ten tantu otoridadi di bu ben matan, di bu ben ijija? Mi N ka fui funsionáriu. Abo i ka nha supervisor, nen si abo i nha supervisor, abo i ka nha manager, abo i ka donu di enpreza, abo i ka nada, nu ka ten nun ligason. Nu ka ten nun ligason, nen di sangi, nen familiar, nen di amizadi, nen di bu familia, nen di nha familia, nu ka ten nun, nun, nun ligason. Agora go bu ta ben ataka-m pamodi dja N ta ben pa live, ora ki algen pamodi kriolu é si, é un kuza normal tanbe, ora ki algen papia mal di un algen na un live, Ki algen ta txiga ta manda-u el. Si bu ka sta priparadu pa bu sta na redi sosial, ka bu entra redi sosial. N ta da-u un konsedju ben inpurtanti. Si bu ka sta priparadu pa bu sta na redi sosial, dizimola, ka bu entra redi sosial. Pamodi óra ku entra redi sosial, é li ku ta atxa tudu tipu di algen. Óra ku poi tilifoni bu frenti ki bu sta ta pâpia, lenbra ki bu sta ta pâpia pa un povu, un povu diskontroladu, un povu ki é kapás di tudu. É li ki bu ta atxa tudu sarabudja li na. Gentis, nhos obi, txeu algen ta fla-m, Alex, ami N ka ta faze live pamodi pa N ka poi nha kabésa na prubléma. Ami N ka ta da opinion pa N ka poi. Ti pa skrebe na nha live pa da un kumentáriu e ka ta da pamodi e ten medu. É pur isu N ta fla-u, bo ki ten koraji di skrebe, di kumenta, bo ki ten koraji di faze live pa na Facebook, abo bu ten ki sta priparadu pa óra ki tenpistadi ben pa bu sabe modi ku ta jeri bu pesoa. Gentis, abo bu ten ki sta priparadu pa bu sabe modi ku ta jeri pesoa. Ten algen ki ta ki ta ben bu live so pa konpleksu. Ten algen ki ta ben bu live so di lei so ku inferioridadi. Ten algen ki ta ben bu live pa el ben odja modi ki algen sta txeu na bu live. Ten algen ki ta ben bu live pa el ben sabe modi ki modi ki bu sta susesu pa el pa el sabe. El ten ki sta li ma el ka kre sta li. El kre odja bu insusesu, el ta ben bu live. I ora ke ben bu live ke atxa mundu ta odja bu live o ke atxa algen ta konpartilha bu live ai el automaticamente dje e ta pol na stanga e ta fla sin pamodi ke ka di meu ke sta sa na el. Djentis ami nka pidi ningen pa ta sisti live voz di povo mi nka briga ku ningen pa sisti live voz di povo ningen ki ta sisti nha live nka pagas pa ben entra nha live. Pamodi Facebook di kriolu é un Facebook di géra, é di konflitu. So bu papia verdadi é géra. Bu ten ki ta konta mintira, bu ten ki ta sta na manipulason, bu prubléma bu ta poi di ladu. Ten txeu algen ta fla, mi prubléma ka bu ben. Txeu algen dja kustuma konvida-m live, N fla si, mi pa N ba live ami N ten ki papia sima mi N ta pensa. Nau Alex, nton ka bu ben pamodi ku N pô-m na prubléma. Abo ka sta priparadu pa bu tene live. Ami ka ten ningen ki ta konvida-m live pa pô-m ba papia kel ki el é kre. Kel-li ka ta kontise más. Ami N ten maturidadi na live. Dja N ten más di 15 anu ta faze live. Ami N ta ben da fé. Mendes di Pina foi ta ben da fé. Kada algen ta ben live di se manera. Ma ten algen ki ta ben ku pédra, ten algen ki ta ben ku maxin, ten algen ki ta ben ku pistola, ten algen ki ta ben ku kanhon, ten algen ki ta ben ku bonba. Kada algen ta ben live di se manera. Avê bu ta tene bu própi frustrason, bu própi prubléma, bu sta infilis na bu kaza, ô bu tene prubléma ku mudjer, ô bu tene prubléma ku bu trabadju, ô bu tene prubléma ku kel-li, kel-li, ô ku nha live, ku atxa-m ami, abo ku prubléma ku bu mudjer. Bu ta ben nha live bu ta atxa-m ta fla ki ómi kabuverdianu óra ki ba Kabu Verdi, más di 80 pur sentu di ómi kabuverdianu óra ki ba Kabu Verdi é putaria. Abo dja lógu ku prubléma ku bu mudjer, kuzê ku ta pensa? Abo dja ta atxa ma u ki N sta papia modi é bo. Kantu más inda si bu prubléma é asuntus di mudjeris. Gentis, imigrantis kabuverdianu ka ten nada di da Kabu Verdi pamodi ka ten pulítika di imigranti invisti pa da melhor vida pa Kabu Verdi. Pulítiku korta-nu tudu aza. Nton, úniku manera ki pulítiku dexa é putaria. Abo Kabu Verdi ta produzi prostituison. Ago keli ki es ta briga ku mi. Abo un minina ke ten 18 anu, 19 anu, el é ka ten trabadju, el é ten priudu, ah, el ten priudu, el ta kre tene bon kabelu, el ta kre tene ben bistidu, el ta kre tene se tilifoni finu, el ta kre tene bon sapatu, el ta kre sa ben kumedu, el ta kre sa ben stadu, el é ka ta trabadja. Aí el, se mãe é ka rika. Kuzê ki el ta faze ku se kabésa pa el ten kel benefísiu? Imigranti ta ba féria karagadu di dinheru. Kuzê ki pexi ta. Abo antis bu piska pexi bu ka ta ngoda pexi? Abo ta faze ngoda. Nton, nos sosiedadi é di kela ki ta vive. Mi N ka ta konkorda ku bo. Sin, si bu ka ta konkorda ku mi é bon. Ami, gentis, ami N ka sa faze live pa bu konkorda. É li ki sta kiston, é pa poi lánpida. Poi lánpida ka signifika ma bu ten ki konkorda. Li é ka bu mai ki ta fla-u asin, Dja txiga óra di kume, óra di bu deta, óra di bu linpa kaza, óra di bu buska agu, óra di. Li é ka si nau. Abo li nu sta. Óra ku ben nha pájina, é bon ki bu ka konkorda, bu ten un ideia diferenti, ma un ideia ki ta da lus. Abo non pamodi bu ka ta konkorda ki nha mensajen sta mal. Abo pode ka konkorda ku ku un mensajen, ma maioria ta konkorda kel. Abo nu, anu, eli, eli, ningen ka ta pensa igual. Mas ten dia ki ka ten piada. José Teixeira, abo kel-la é pa bo. Pa bo ka ten piada. Abo kel dia ku ta atxa ma N faze un live dretu pa otu algen ka ten piada. Nhos ten ki ta ten menti más abertu. Nhos ten ki sta más priparadu. Abo diferensa é union. Diferensa é ka inimigu. Agora, anos nu ta atxa ki abo bu kre faze pa mi N faze kel ki abo bu kre. Abo bu kre pa N papia kel ki abo bu ta xinti ben, kel ki abo bu ta xinti sabi. Si abo bu ta dadji bu, bu ta da bu fidju ku pou, si abo bu ta dadji na bu mudjer, si abo bu ta baza bu mudjer kornu. Ago mi go N ta faze live ao kontrariu é kela, bo N ta atxa bo mininu ka debe sotadu, mudjer ka debe sotadu, maridu ka pode tene mudjer fora, rapariga pikenas fora. Ami N ka papia di bo, ami N ka papia di bo. N sa ta ntende? Ami N sa ta papia di u jeral. Si nu ta pensa na un sosiedadi ivuluídu, si nu ta pensa na dizenvolvimentu, si nu ta pensa na un milhoria pa Kabu Verdi, pamodi ki nu ta produzi mau produtu? Pamodi ki nu ta faze so u ki sta eradu? Pamodi ki nu ta kontribui pa disgrasia di nos povu? Nhos responde-m. Nhos responde-m, Si abo bu ka ta kre pa bu mudjer anda ku otu ómi, pamodi ki abo ten ki anda ku otu mudjer? Si bu atxa ómi ku bu mudjer, kuzê ku ta faze-l? Nhos responde-m, Pamodi nos sosiedadi é maxista. Gentis, si nu ka konxe nos kabésa, si nu ka faze nos autoavaliason, ka vale a péna bu pâpia na ivoluson. Abo nos sosiedadi é podri. Nos sosiedadi é un sosiedadi ki ómi pode deta ku mudjer ki el krê i nos i nos mudjer ka pode deta ku ómi ki el krê. Pamodi si el ten un maridu, ti pa el ba un fésta, kel mudjer ten ki toma autorizason na se maridu. Má ómi nunka ta toma autorizason na se mudjer si é pa el ba un lugar. Na nos sosiedadi. Ami gósi li N ta fla nha mudjer asin, N sa ta ba diskotéka. Si N kre N ta bai a forsa, pamodi mi ningen ka ta manda na mi, ka? Sima N ta pensa. Mas, nha mudjer ta fla-m, Alex, ka bu bai. Nu ta xinta na mesa, el ta splika-m tudu. Na fin, N ta tra, N ta poi na balansa, N ta fla, di faktu, si el ten razon, N ka ta bai. Si el ka ten razon, N ka ta bai. É moda nha mudjer. Gosi di nha mudjer ta fla-m, Alex, N sa pensa ba un festa la, pur izénplu, un festa la Brockton. Kes konvida-l ku ses amigu, ku amiga, kel-li, kel-la. Kuzê ki N ta fla? N ta fla si, Oji, di ben xinti li. Dizimola, mi N ta atxa ku ka meste ba kel festa la pamodi bu ka sabe kuzê ki pode ba kontise. Anos é maridu ku mudjer, ka bu ben dexa-m na kaza pa bu ba festa. Ô nu ta bai nos dos? Kómu mi N ka krê bai, si abo bu krê bai, bu ten ki ba konduzi un óra i tal. Abo ka sabe nen kuzê ki pode kontise. Bu tene bu fidju li, pode dexa-m ku bu fidju na kaza pa bu larga-nu. N ta splika-l tudu kel koza i el mê ta kaba el ta rifleti. El ta fla, Di faktu bu ten razon. El ta toma você bon banhu, el ta bisti você bon fiu dental, nu ta subi kama, nu ta faze amor, sabi? Ô si, si nu kre kuzinha, nu ta kuzinha ô nu manda kunpra un koiza ta ben pa kaza. Tudu normal. Normal. Agora, si abo bu kre sta so na vida di mundu, si abo bu kre sta so na géra, Si abo bu kre so leva ku traze Si abo bu sta so na mo mudjerinha Ta bla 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 pa li Bla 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 pa la Bu sa ta leva mensajen pa li Bu sa ta kili kel otu Bu sa ta rue kel otu Bu sa kili kel la Ora ku ben odja go N ta fla-u kual é produtividadi ki nu ten Abo bu pode ten prédiu Kel-li N sa ta fla nhos un kuza mutu inpurtanti Bu pode ten prédiu, bu ten bon trabadju, bu tene avion na mar, bu tene avion na téra, avion na altura, barku na mar, bu tene vida di lord. Nhos sabe ki Madonna kaza más di 20 bês. Nhos sabe ki Jennifer Lopez dja kaza más di ka sei kantu bês. Nhos sabe ki mo ki el txoma Whitney Houston móre di overdose. Nhos sabe ki Michael Jackson, multibilionáriu, móre pamodi duénsa di produtu ki el faze, operason, tudu kes kuza ki el faze. Bu sabe ki ki son monti di artista milionáriu ki mata kabésa. Nhos sabe kantu milionáriu ki mata kabésa, kantu milionáriu ki móre di duénsa, kantu milionáriu ki sta dizusperadu ki entra dipreson. Anos nu ta pensa ki pamodi abo ben di Kabu Verdi, abo é pobri, ami é pobri. Nu ben di Kabu Verdi, ma anos é riku pamodi Deus faze-nu riku. N sa ta fla-u na un kontestu sin. Abo ben di Kabu Verdi, pamodi bu ten un bon trabadju, ô bu ben midjór, bu ten midjór puzison ki kel otu, kel-li tene se kaza, kel otu ka tene se kaza. Abo gó bu tene gó infernu déntu di kaza. Bo ku bu mudjer géra ta bai ta ben. Abo ka sta infilis. Abo go, bu ta atxa txeu mudjeris. Xa-m fla nhos un kuza mutu inpurtanti. Bu ta atxa txeu mudjer moradu na pilon di kaza, kriolu. Moradu na pilon di kaza, ku karu na porta ka un ka dos, dinheru na banku ma infilis ku se maridu. E ka sabi mo ke ta fazi pa larga maridu. Bu ta atxa tanbe txeu maridu, txeu omi ku tudu vida fetu, infilis ku se mudjer dentu di kaza. Pamodi ka kre kel mudjer, modi ke ta larga se mudjer? Pamodi es ten bens djuntu es ka ta podi sipara. Filisidadi é ka dinheru, filisidadi é ka ten karu, filisidadi é ka ten loja, filisidadi é ka mora na Merka. Se algen na Kabu Verdi ki ka ten nada filis, ki ta vive ku se poku na mon, filis, diskansadu di vida. Bu ta atxa algen na Merka li tudu stresadu. Ko ba trabadju dos dia bu odja kuzê ku ta mandadu un nota kel ora po koredu kel. Ko labanta 5 ora ou 4 ora pela manhã bu ba trabadju bu odja. Nton kuzê ki N kre fla nhos? Nu ten ki para Facebook, Facebook é ka mar di roza. Si bu ka pode, si bu ka tene Bagajen pa aguenta Facebook ka bu entra Facebook ko sta na redi sosial si bu sa ta ben Facebook pa bu ben kria bu kanal pa bu ben konpara ku di meu ka bu fazi kela ka bu entra Facebook ka bu ben konpara nha trabadju ku trabadju di kel otu pamodi nha trabadju é un so Kaminhu ki ten. Ami N tene konvikson, N tene serteza, N tene objetivu, N sabe na undi N sta bai. Ami N ka sa faze live so pa faze live. Si kre ten algen ki sa briga ku mi pamodi N sa faze 5 live, 4 live pa dia, di 2 ora i tal dia. Abo go, nhos risponde-m modi ki algen ta briga ku mi pamodi mi N sa faze live, N ta ten 2 ora na live, ô N ta ten 1 ora na live, ô N ta faze 4 ô 5 live. Abo go i ki ku nha tilifoni ku nha Prugrama bo é ki? Nha jenti, mi ki é diretor, mi ki é prizidenti, mi ki é supervizor, mi ki é manedja, mi ki é produtor, mi ki é trabadjador, mi ki é tudu kuza, mi ki ta paga, mi ki ta faze tudu kuza na nha kanal. Abo li N ka ten ningen pa fla-m, bu debe faze dos ô três ô kuatu ô sinku ô ninhun. N ka ten ningen. Nhos sabe, xa-m fla nhos un kuza mutu inpurtanti. Ten xis kriolu ki pidi-m pa odja si nu ta trabadja djuntu na live. Mas ami, N ta konta nhos un stória di tristi. Ami na CV Diáspora, mi ki faze CV Diáspora, mi ki kria CV Diáspora. Nhos ta lenbra di CV Diáspora? CV Diáspora é un kanal, gósi N ta atinji más númeru di ki CV Diáspora. Sô pa nhos odja, txon é kantu mil, kuantu, txon é kantu mil algen ki dja movimenta na 28 dia. Xa mostra nhos pa nhos odja. N ka sabe kantu ki sta gósi li. Xa-m vira kánbra pa nhos pode odja. Xa-m ben, nhos para li, nhos ta odja gentis. Kantu mil algen ki sta na nha pájina. N faze un live oji, non del, ali kel live li. Xa-m é kantu algen ki sta na nha pájina, ok? Nhos odja. Nhos para li, gentis. Nhos odja kantu algen ki sta na nha, ki nha movimenta na 28 dia. Non del? Nhos odja li. Kantu algen ki sta li? Nhos odja. 1 milhon 152 mil e 52 152 mil 585 view na 28 dia, menos 45 por cento, signifika ke ta 43 por cento, signifika ki nha normal di nha live ta sa 1 milhon 500 pa riba, 600, 700, e kustuma ba kuazi 2 milhon, ke na 28 dia, na 28 dia N ta alkansau tudu, tudu 28 dia N ta alkansa 1 milhon i tal algen ta movimenta na nhas vídiu, na nha pájina. Pamodi ki ta sta 1 milhon 152 mil 585 Gentis, N ta torna poi pa algen ki ka odja, pa nhos pode odja. Nhos odja, na 28 dia, last 28 days, 1 million e 152 e 1585 views. Nton, kuzê ki ta siginifika é ki es prugrama sa ta krexe, ki di faktu sa konsumidu es produtu. Nau, N ka poi cash app, para, N skese poi cash app, N skese. Thank you, kenha ki fla-m kel-li? Ó, Belinda, Belinda Cabral, kre bo ki ta, kre bo oji, kre bo ki ta finansia gosi li. N ka poi cash app, N skese, gentis. N skese di poi cash app, ok? Nhos para di nskrevi y nhos para di, gentis. N poi so nha cash app, gentis ta da ataki. Ten un mos ki ben nha pájina, primeru kuza ki N ta oia cash app na nha pájina, el ta pensa so na dinheru. Da uma grasa, N fla-l, Mos, obi mensajen, mos, skese dinheru. Oh, nton fla Francisco ba paga-u. Oh, fla PICV ba paga-u. Oh, xa ntra kel dodu di li ki, ki, ki mos poi la, N poi nha nomi, ok? Nhos para li, gentis, N poi kel, kel li, dja N troka. Kel é nha cash app, gentis. Kel é nha cash app, kenha ki kre da suporte na prugrama. Gentis, live di milhons i tal algen pa ninhun di nhos ka ta da 5 dóla, mo. Si nhos tudu daba mi 1 dóla, N ta baba milionáriu. Kel-la ki tene-s tudu dodu. Gentis, si tudu kel 1 milhon 500 i tal mil algen, 1 milhon i meiu milhon di algen daba mi 1 dóla kada un di nhos, dja N baba ku tasa. N staba milionáriu. Ma kiston é ka kel-li. Xa N torna regresu. I algen sa ta briga ku mi pamodi N ta faze live txeu. Pamodi N ta faze 2, 3 live pa dia. Nha N ten nha ténpu. Si abo bu ka ten ténpu di faze live, si abo bu ka tene bagajen pa bu faze live. Nhos repara, ami é ka óra ki kontise un asidenti ki N ta faze live. Ami é ka óra ki pulísia da algen ku pô ki N ta faze live. Ami é ka óra ki matadu algen ki N ta faze live. Ami oji N sta na 2 live sen kuza di violénsia. Onti N sta na 3 live sen kuza di violensia. Onti onti kon faze di violensia pamodi es mata algen o pulisia ku koisa. Nton kuze ki ta kontese? Ami é un prugrama diáriu, voluntáriu. É un prugrama pa povu. É un prugrama ki ta konekta imigranti. N ta faze nhos un pergunta, pamodi ki nhos ta sta na nha prugrama ta odja live? Kel é un kiston ki N ta faze nhos. Kada un algen ki sta li responde-m, pamodi ki bu ta sta li ta sisti live? N krê sabe kel-li, pamodi ki nhos sta li ta sisti live konstantimenti? Ten algen ta txoma-m Óra ki N ka faze live ta txoma-m ta fla-m, Alex, i abo ka sa faze live oji mos? N sta xintadu ta spera-u. Ka un, ka dos, ka tres, ka kuatu, ka sinku, ka des, ka 20, ka 30. Ten algen ta fla-m, Alex, N sta tristi, abo bu ka sa faze live. Pamodi ta spera, e ta spera Zel, Zel ka ta muta entra. Euclides Pontes, Zel ka ta muta funsiona. É Cash App. Zel, N ta ben trabadja Zel, Zel, N poi ka muti entra dinheru pamodi algen tenta manda-m na Zel, ka ben. Ma nu dexa kel dinheru pa la, si u kre u ta manda via Cash App, kel Cash App ki sta li si. Dispos N ta ben poi PayPal, nhos ta pode faze via PayPal tu. Ok? That's no problems. Nton kuzê ki ta kontise gentis? U ki é inpurtanti, Facebook é un meiu ki tudu algen ta sta na el. Tudu algen é livri speech na Facebook. Tudu algen ten se tilifoni. Abo bu ka pode sta na bu tilifoni pa bu kontrola-m na nha tilifoni. Ami N ta odja kuzê ki ami N krê. Abo tanbê bu ta odja kuzê ki abo bu krê. Eu, i, i mi N ka ten. Si bu ka ten, N ta fala ku bo dispos, Euclides. Nu ta djobe un manera, xa-m pô bu nomi li si ne. Diskulpa-m, Euclides. Euclides Pontes. Ok, dja N tene-u skritu. Mi N ta apresia testa, N ta respira. Kenha ki sta li na live pa responde-m, pamodi ki bu ta odja live di Voz di Povu? Pamodi ku ta sta na prugrama di Voz di Povu? Nhos responde pa mi, pa algen ki ta ki ta briga ku mi, pa algen ki ta faze live kontra mi, ki ta faze tudu kes disparati pa mi, un buru. Es, alvês es ta insulta ti nhos ki ta odja nha live. Pa N obi verdadi nua i krua di Kabu Verdi. Ok, thank you Carla Helena. Nhos odja un situason. Ten algen ki ta briga ku algen ki sa ta odja nha live. We love your live very e very in. E gosta di nha live, ma é um live muito por dentro, é um live muito a sério. Então, kuzê ki, ki Belinda Cabral fla? Então, kuzê ki ta kontese? Kuzê ki ta kontese? Es programa li é um programa free. É um programa ki político ali. Nhos sabe ki políticos ka gosta di nha programa. Maioria di político ta detesta nha programa. E, e Euclides foi pamodi pa informason di Cabo Verde, pamodi é um live educativo. Nhos oia, e sisti bu live é live informativo. Pa nda infor, pa, pa nsta informado pamodi bu ta Bu ta tenenu atualizadu. Nhos odja, abo algen go ta ba briga, go ta ba faze live kontra nha prugrama, kontra Alex pamodi algen txeu ta sta djuntu ku mi na live ta aplaudi-m, ta kel-li. Gentis, ka bu odja algen ta odja nha live. Odja bu kabesa na undi bu sta. Terapia, kuriosidadi, pamodi bu ta traze-nu bons informason. Gentis, i ten algen, ten algen ki ten kriolu, eli, nu ten ki sta preparadu pa kriolu. Bu ten ki sta preparadu pa bu sta na, na, na anbienti kriolu. Anbienti ker dizer kel anbienti spiritual, mental. Bu ten ki sta preparadu pa bu lida ku kriolu. Kriolu ka sta preparadu pa sta djuntu. Kriolu sta priparadu pa géra. Kriolu sta priparadu pa prubléma. Kriolu sta priparadu pa mintira. Kriolu sta priparadu pa manipulason. Kriolu sta priparadu pa interesi própi. Kriolu sta priparadu sô pa koizas negativu. Óra ki abo bu ta faze un trabadju ki é di meu, na nha tilifóni, na nha ténpu, ami si krê N faze mi live pa dia, bo i ke ku ami ta faze nha live? Nhos ben, nhos ben duspi. Nhos ben poi garafa di bibida. Nhos ben, nhos oia kuzê ki N ta aprizenta na nha live? Água. Nhos ben ta aprizenta serveja. Nhos ben ta aprizenta sigaru. Nhos ben ta aprizenta xarutu. Nhos ben ta aprizenta xixa. Nhos ben ta aprizenta padja. Nhos ben ta aprizenta kokaína. Nhos ben ta aprizenta kadera di mudjer. Nhos ben ta aprizenta kel-li. Nhos ben moku. Nhos ben na leviandadi moku ta badja, ta faze disparati. Nhos, é ka kel-li ki é kel prugrama li. Má gentis, kual É nhos problema ku nhos kabesa. Ami si kre N faze mi live. Si algen ta ben nha live é pamodi el ta ben alimenta li, pamodi el ta atxa algu spesial. Abo bu ta da informasons i Seba ta koba i faze fofoka. Nau, mi N ka nen fala di Seba, dexa Seba pa la ku ses kuzas, dexa Seba pa la, nu sa ta fala di nha prugrama. Abo pulitikus di Kabu Verdi, algen di sistema di Kabu Verdi, jenti li, si es puder mata-m, es ta mata-m. Pamodi nha live ten un presu ki é presu karu pa N paga. N sta na tribunal na Kabu Verdi. Primeira dama di Kabu Verdi, primeru algen na Facebook ki un primeira dama ta ba tilivizon, ta ba jornal, ta ba tribunal, ta ba resebedu pa papia ki pa Alex sta na tribunal pa el pode apoia Alex na kadia. Anho, nhos ka ta oia pezu di kel-li? Ami N apusta, N intrega nha liberdadi pa nhos. Tudu kriolu ta fika kaladu. Tudu kriolu ta sufri kaladu. Tudu kriolu ta fika ta odja. Ten, ten otu ki ta odja nha live ki ka ta da un piu, nen un pedi, ki, nen un fus, konta más un pedi. E, e, e ta tene gana skrebe. Ten algen ta manda mensaji, Alex, N ta odja bu live, N ta tene gana kumenta, ma N ka ta kumenta so pa es pode. So pa es ka ataka-m. Kuzê ki N krê fla nhos, es trabadju li é un trabadju ki Deus fala ku mi. Ami Deus fla-m, Alex, bu ten ki kontinua firmi. Pamodi mi N kumesa na sirbi diáspora. Na sibi diáspora, kantu N konstrui sibi diáspora, kantu N ben ranja algen pa pa nu trabadja djuntu, sibi diáspora kresce más, kresce, kresce. Kes algen ki N algen ki N traze pa trabadja ku mi é el ki distrui sibi diáspora. Nton, N ka ten ténpu pa kela. Mi N ka kre kriolu más. Djenti, sabe, ami N ka kre prubléma ku kriolu. Nha live go é di meu, nha tilifoni é di meu. Ka ten ningen ki ta proibi-m di N faze live na nha tilifoni. Ka ten ningen. Kel-li é un krimi bu ben proibi-m. N ka mata, N ka furta, N ka viola, N ka sa bende droga, N ka sta na nada, N ka debe ningen na Facebook, N ka ten prubléma ku ningen. Nton, ami go N ka pode papia kel ki ami N ta pensa? Désdi ki N ka sa ta papia di bu kabésa. Kenha ki ka kre odja nha live, ka bu ben inkomoda algen ki ta sta na live. Ten algen ta entra live sô pa prubléma. El li dja N blokia 3 algen ki éra prósimu di mi. Dôs é prósimu, kel otu un é ka prósimu. N blokia-s, agora kuzê ki ta faze? Un ba faze live kóntra mi. Jenti, si abo bu ka sa ta ser útil li, si abo bu sa ta ben traze pa ben faze kuzê ki abo bu krê, pamodi li é un kural di bu, si abo bu ta disrispeta-m, si abo bu ta txoma-m ki ami é kamalion, bu krê pa N tene-u na nha tilifoni? Nhos responde-m, Si abo bu txoma-m di kamalion, bu ka ta txoma ningen di kamalion más. Nton, N ta fitxa-u, bu ka ten ki sta na nha tilifoni. Agó, bu ta fika bo ku bu kamalion. Bu ta fika bo ku bu kabesa. Bu ta óra ku ta odja, bu, un dia bu ta oia algen ta oia nha live, ô bu ta sta na un kau, algen ta fla, xa-m oia live di Alex, N sa ta oia live di Alex. Logu bu ta, si bu kre odja, bu ten ki ba tilifoni di algen go pa óra odja-m. Agora, ku nhos imajina li, bu ta koba-m, bu ta insulta-m, bu ta txoma-m di nomi, bu ta kel otu, bu ta kel-li, dispôs go, dia ki N sta na un live, Ago bu ta ba, si bu kre oia nha live, go bu ta ba entra go nha tilifoni di otu algen, pa un pista algen tilifoni, o bu mudjer, o bu fidju, o ki for, pa odja-m go na tilifoni ki abo na di bo go ka ta da pamodi N tene-u blokiadu na bu tilifoni. Bu sa ta oia un situason, é tristi. Pur isu N ta fla-u, nu rispeta, nu rispeta ken ki ta faze live, purki nha live é tudu dia. Kriolu ka sa pode guenta, ka sa guenta preson. Kriolu ka ta guenta preson di nhas live. Kriolu sta tudu ku prublema di nha live. Es ka sa guenta preson. Na autarkia, tudu algen di PICV era Alex. Komu gosi li ten leison interna, mi é Francisco, kel ki é Nuia. Tudu ken ki di ladu di Nuia dja odja-m komu diabu. Ami éra Deus, gósi ami é diabu. Má ami N ten ki sta priparadu pa N sabe lida ku kel situason li. Pamodi nhos ka ta faze live. Abo si ben koba-m, ami N ta ntende-u. Mi N ta faze live, ami N ten ki sta priparadu pa N sabe, pa N juga ku bu psikolojia, pa N sabe modi ki N ta lida ku bo. Bu ta koba na nha mai, ago N sa ta ben para pa ben koba-u, pa ben briga. É ka si nau. Ami N ten ki sta priparadu pamodi ami N ten ki sta na un vou di águia pa N intende-u bu prubléma. N ta fla-u klaru, oji li, si bu ka sta rispeta-m, nu ta faze un kuza li, nu ta kóre ku bo di live. Ô nton, odja li, si si bu sta ta disrispeta-m, kuzê ki N ta faze? N ta faze un ileison, un riferendu li, djentis, pa N blokia-l ô pa N ka blokia-l. Ta disididu, nu ta si é pa blokia-u, ta blokia-u, si ka pa blokia-u. Ô nton, N ta fla-u, sô, si ka vale pena, ô N koba-m. Odja kamalion. Ah, não, ele tá fla, de, deixa-me odja ka, e, e, ka, e kamalion, kamalion. Mas nhos obi li, e é ki kriolu ta ngana ti se mudjer konta más go mi na nha live. Kriolu ta maltrata ti se mudjer konta más mi na nha live. Nos sosiedadi é machista. Nos sosiedadi é un sosiedadi podre. Nos sosiedadi é un sosiedadi di manipulason, é di mintiras, é di interesi, é jogus. Mi N ta sta djuntu ku merkanu, nu ka ta, N ta sta djuntu ku merkanu, nu ta papia so kuza di otu mundu. Nu ta papia na koza ki ka ten nada a ver ku nos, nu ta papia koza di vida. El ta fla-m si, Nha fidju ta sta na universidadi, X é bon alunu, ô na skóla, ô na high school. Bu ta sta na meiu di merkanu, nhos ta papia sô ku. Pô, el ka ten ténpu pa obi-u bu lokura, bu dodisi. Ó, N tene bon karu, N tene fésta, N tene pikéna. Merkanu, algen, ó, ku sta djuntu ku algen ivoluídu, algen ki sta, algen ki sta ta djobe futuru, ki bu sta djuntu ku el, nhos ta papia sô kuza ku sentidu. Pamodi sô papia asnera el ka ta papia ku bo más. Abo, abo mi live ki N sa ta traze era pa tudu algen ta pagaba mensalmenti. Pamodi é un live ki ta mostra-u mo ki é pa ser un omi dentu di kaza ku mudjer. Ten algen ki ta fla, bo era disgrasiadu, abo bu ta drogaba, abo bu dai na bu mai, abo bu faze kel-li. Otu fla, N ti dja N kustuma viola nha mai. Ten otu ti ki kustuma fla pa N dadji na nha mai. Ten otu ki kustuma fla-m koizas ki ka ten pé, ka ten kabésa, uns kuza ki ka ten, ka ta faze sentidu. Ami N da nha tistimunhu di tudu asnera ki N faze na nha vida. Ami N papia di un mo kuza. Ami nha mai, kuza ki N faze nha família, mi kabésa, mi éra un, N tenha prubléma. Sin, dja N aseta pamodi N tinha prubléma. É ka pamodi N tinha prubléma ki kel prubléma ta ser Alex pa restu da vida. Agora bu ta ben pega go na nha pasadu pamodi bu sta ben maguan, bu ka sta maguan. Pamodi N ta odja ki tipu di algen abo é, N ta odja ki konportamentu ki abo bu ten, N ta odja pamodi bu valor, si bu valor sta altu o sta baxu, si bu ten étika. Purki algen ki ta ba panha na pasadu di algen, pa el ben traze, pa el ben poi na Facebook, pa el digridi kel algen, ô pa el poi algen na txon, pa el mostra kuma kel algen éra bandidu, éra disgrasiadu, ô éra puteru, ô éra ki for, abo kel-la bu ka sta ta da ninhun pasu, bu ka sta ten ninhun ivoluson na bu vida. Abo si bu dana ku un mudjer, xa-m fla un kuza, xa-m papia ku nhos, xa-m poi lanpida li, N xinta, oji nen kau N ka sta bai propi, N sa ta xinta pa kel live li propi. Txeu ómi kriolu I txeu mudjer krióla, óra ki dana ku un ómi ô ku ô maridu dana ku ómi ô mudjer dana ku maridu. I es é Iron Iraki. Ten ómi ta fla si, bo mo el é ka bali mo. Ami N ka ta dimiti ninhun ómi pa ben papia-m mal di mai di se fidju. Ten otu ta ben pa live ta ben mostra mo ki mai di se fidju ka bali. Abo é un grandi disgrasiadu propi. Abo si mai di bu fidju da un mininu bu ta fika ku mininu? Hã? Nhos risponde li gentis. Abo Bu ta oia tanbe mudjer, bu ta bai kel ta fala, ah, kel ki é pai di bu fidju e tal, ma é pai di nha fidju, ma el, N ta fala si, nhos pamodi nhos dana, pamodi nhos ka sta djunta, un koza sinplismenti si, el, ma un koza sinplismenti ta fala, ma el é kabali, el é, el é disgrasiadu, el é keli, el é kel otu. Ker dizer, bo ta fla pai di bu fidju é bandidu, é disgrasiadu, é keli. Nhenti, inda ku é pior, frentu di mininu. Un mai ta fla se fidju pamodi se pai é bandidu, pamodi se pai é. El ta pô-l tudu nómi ki el krê. I tanbê kel rapás, ómi, Bu ta fala-l, Mo, N pensa bu sta djuntu ku bu mudjer, nha, dja bu troka di mudjer. Mo, el ta fla, Ma kredu, ma kel mudjer la, kel, kel asin fika kel, nau, kel é un, kel, kel é un dimónia ki N tinha na nha vida. El goi, dimónia é mai di se fidju. El ta dexa se fidju kriadu pa dimónia. Nha sa ta odja un dimenson. É kel-li ki algen ka ta kre pa Alex papia. É kel-li ki povu di Kabu Verdi ka kre. Povu di Kabu Verdi kre vive na un loukura, na un disgrasia. Povu di Kabu Verdi ka kre ivoluson. Povu di Kabu Verdi kre festa, paródia, festival, seksu, álkua, vida boa. Ker dizer, tudu prubléma dja pasa. Tudu mizéria ki ten dentu di Kabu Verdi, nhos sai kantu festival ki ta fazedu na Kabu Verdi. Óki da un duénsa, ta ospital, ta txiga ta móre, ma ka ten ospital, ka ten kondisons. Es ta troka saúdi, vida ku paródia, ku festival. En vês di es briga pamodi ka ten ospital, es ta briga pa ten karnaval, es ta briga pa ten festival di Baía Resgate, pa ten festival di Lajinha, pa ten tudu kes fésta na São Vicente, na tanbê na Santiagu, pa ten Ganboa. Si Francisco fla ka ten Ganboa 2025, Mo ali ta mo ave é tilivizon é rádio é jornal é tudu a volta facebook tem tudu pamodi ki ka pode ten mo na mai mai ki é un ilha pakata hum mai ki é un ilha pakata un ilha paradu mai é paradu na tempu Fazedu un festival pamodi festival ta fazedu 3 dia presidenti resolve faze un dia moave podu post sin podu post un minutu di post txiga podu si festival es anu kama munisipal di mai poi festival es anu na ilha di mai Pa 8 setembru é un dia, X artista. Kel óra intxi más di 200 algen na kumentáriu na períodu di poku ténpu, ménus di ki un óra kel pájina staba kel post sta xeiu di algen ta briga pamodi un dia ka sufisienti. Kel artista li es ka krê, kel otu kel kel. Algen fúteis, algen ta ta briga sô kuza ki ka ten pé, ki ka ten kabésa, kuza ki ka ten ninhun vantajen. Porque nos kabuverdianu nu ta vive na loukura. Ago, ospital na mai ka ten, es ka ta briga pamodi ka ten oksijeniu, es ka ta briga pamodi ka ten kama, ka ten un, ka ten, si ten un anbulansia ka ta konsigi. Abo modi ki na un ilha, nhos para li nhos odja, na un ilha di kuazi 5, 6 mil algen, mai ten kuazi 6 mil algen, 5 mil i pokus, kuazi 6 mil algen, ku un anbulansia, É normal? Un anbulánsia pa 5 mil algen? Nhos responde-m, gentis. É normal? La Fogu tanbê é o mesmu kuza. Fogu inda ten más populason. La Son Filipi, ba la na ospital di Son Filipi, nhos fla-m kantu anbulánsia ten. Fogu ten, mais o menos, Son Filipi ten 15 mil algen. Un anbulánsia ô dôs anbulánsia. Bai la Musteru, nhos é kantu anbulánsia ten. Bai la Santa Catarina, nhos vê kantu ambulância ten. Si da un dizastri di 20 algen, algen ta ba podu na kaxa abertu, às vezes ki koluna vertebral sa ta rebenta, sa tudu, ki ta móre na kárse, pamodi karu é ka apropriadu pa kel, pa kel ivakuason. Algen, txeu koitadu dja móre na Ivakuason pamodi kel kar ki lebadu ivakuason é na taxi bu ta podu xintadu abo go bu kuluna vertebral sta tudu partidu o bu piskosu sta tudu partidu bu ta podu na kel kar xintadu pamodi taxi ka ta levau kes kar kaxa abertu ka ten kuza bo ka ten nen un maka un kuza ki ta txiga ta kasau pa bu podi bai pa bu karagadu na puzison dretu pa bu podi pa bu abo abo bu ta monti dja mori ningen ka ta papia algen ta fika go tudu go na lokura pamodi festival. Pamodi karnaval, pamodi sabura fin d'anu, pamodi natal e ki algen ta sai di Merka ta ba toma pou la Kabu Verdi é tristi gentis. I kaba é ka so un bes na un anu o tudu anu imigranti na Kabu Verdi ta toma po na praia. Na mai imigranti ka ta dadu ku pou, nha sabe keli? Imigrantis di mai ora ki ba pasa feria na mai ka ta dadu ku pou. Na mai ka Tanbe ninhun imigranti ka malkriadu i ka dodu. Ami nunka N oia un imigranti na mai dadu ku pou. Nunka! Ma tudu anu pa festa di fin di anu, ora ki imigranti bai, é géra di pulísia ku imigranti. Ami N ka sa fla kel ki ten razon ô kel ki ka ten razon. Sa algu ka sta dretu. Nton nha prugrama é kel-li ki ta papia del. Nha prugrama ta papia di, pur izénplu, algen, N tene un live ki é pa mi faze, minina móre. Minina la di mai ki txoma Né. Ma kel live N sa studa pamodi é un live ki é pa faze-l ku muitu kautela. Né móre onte. É onte ou oji? Onte, onte, si. Né móre onte. Né ka móre onte. Né dja duraba mortu. Só kurason ki sa funsionaba. Sérbru, fígadu, tudu órgons sta mortu. Só kurason ki sa bateba na mákina. Kurason staba na mákina. Es dexa minina ka se kantu dia na mákina, minina sa mortu na mákina. Só kel kurason. Bo si sérbu dja móre, abo si sérbu di ser umanu dja móre, abo dja bu móre. Pamodi bo, Alex é sérbu, Alex ta pâpia pamodi sérbu. Abo é sérbu ki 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 é nha identidadi. É úniku órgon ki bu ka ta konsigi faze transplanti. Abo ka ta tra sérbu di ningen pa poi na otu algen. Na korpu di otu algen. Abo si bu tra sérbu di mi, bu ba pô-l na João, João ta bira mi, pamodi pensar é Alex. Agora, si Alex ten, ami é altu, bu tra nha sérbu, bu poi na João, João é pikinoti. Ami óra ki ami nha sérbu sta na João, ami nha sérbu ta pensa pa mi é altu pamodi N sta na korpu altu, N ten ki ba adapta na kel korpu. Si ami N ta koreba ben faxi, Abo dja na João, João é gordu, ami era sexy. Tudu kela ta ba ten ifeitu pamodi kel sérbu ta produzi kel ki el era orijinal pa la adapta na kel otu korpu. Nton, N móre. N faze post, N faze post ki N dja móre. Dotor ki fla ki N sta mortu na mákina, so kurason ki sa bate. Algen txoma-m kel óra. Oh, ne ki sta pamodi ne ka mori, pamodi sta na hospital, isto tal tal. Ok, intra. Ami N sabia ki ne dja mori. Pa N ka ben pirdi tempu, ben diskuti, ben kili kila. Ora ki un algen sta na makina na Kabu Verdi, ki dispos di ki u tra-l di makina, tudu algen na Kabu Verdi ki ba makina, tudu sta mortu. Nunka N odja un algen na Kabu Verdi ba mákina sai ku vida ô sta ku vida. Sô sô e disligadu mákina e móre. Na Mérka, si N odja algen na mákina é pamodi es ta es ten un ténpu ditirminadu i família ta sabe si el ta móre ô ka ta móre. Dotor fla sin, pa N salva sô si é milagri. Má na siênsia ka ten milagri. Abo un dotor ora ki flau ki bu serbu dja mori, serbu di bu fidju dja mori, tudu orgon sta mortu, so kurason ki sta funsiona, ma na makina, signifika ki el sta mortu. Bo, el ka sta ta papia, el ka sta ta obi, el ka sta ta odja, el ka sta movimenta, pamodi se serbu sta mortu. Nton N faze kel post, N poi mo djentis ben riba di mi. O, onti, ami N sta speraba pa N odja si ta kontise milagri, kel ku djentis sta ta fla, ne staba mortu. Korpu ka ta aguenta na má, ke mo Carlota. Korpu ka aguenta na má. Nho se kantu algen ki atakan na vídiu di Carlota? Agora algen ta fla-m pa N ka papia. Mi N ka papia propriamenti di família di Carlota. Ami N papia di, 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 di situason di saúdi na Kabu Verdi. Ninhun pulítiku ka ta papia di situason di, di saúdi di Kabu Verdi. Nhos ka odja? Nhos ka odja ki pulítikus ka ta papia di prublémas di saúdi, di duensa, di. Nhos é kantu jovens ki sa ta móre. Oji N resebe dos notísia di algen ki móre. Para alén di Né, ki móre antonti. Nton, na Kabu Verdi, na Kabu Verdi, algen ta vive na mintira, nhos sabe? Kabu Verdi algen ta vive di mintira. Kabuverdianu é un povu ki ta vive na mintira. Abo, abo sen ospital, Ningen ka ta briga pa ospital. Ago, si ka ten festival, tudu mundu ta briga pa festival. Pulítikus ta faze festival pa da povu, ka ta faze ospital pa povu. É un koisa preokupanti. É kel-li ki nha live ta papia, ki algen ta da medu. Povu kabuverdianu é un povu di drogadu. Kabuverdianu é un povu drogadu. Pamodi? Álkua é droga. Kantu persentajen di populason di Kabu Verdi ki ta konsumi álkua? Nhos responde-m. Mi N bai mákina 3 vês, N sta bibu. Aníbal, ma na Mérka. Na Kabu Verdi ba mákina, Aníbal. Aníbal, na Kabu Verdi ba mákina. El responde-m si na Kabu Verdi ba mákina. Na Cabo Verde sua máquina bu ka sa ta ben. Aníbal, risponde se na Cabo Verde é na ki ilha ki bu staba? Abo é di Fogo, Aníbal é di Fogo. Aníbal, é la Burkan ki bu staba na máquina? La São Filipe? Aníbal, risponde-m se na São Filipe ou na Musteru ou na Txan. É na Txan ku staba na máquina? Ka ten ningen ki ta ba mákina na Kabu Verdi pa vive. Mi nunka N oia ningen ba Kabu Verdi na mákina na Kabu Verdi mo pa, pa bai pa ben. Ka, ka, ta, ka ten komu. Nton, kuzê ki ta kontese? Nu prisiza di saúdi. Agora nhos risponde-m. Kuzê ki ta kontese é ki kabuverdianu é nos nu, nu ten ki para. Es kanal li ningen ka ta para-l. Ningen. Pode fazedu publisidadi, pode dadu taki, pode fazedu live, bu pode, bu pode koba-m, bu pode faze kuzê ki bu ten di faze. Kel-la bu ta fika kel. Pamodi mi N ka sta ben entra na bu jogu. Ami N ka sta ta ben perde ténpu ku perdidor. N ka ten ténpu di kel-la. Ami, nha vida, N krê leba-l na un kaminhu. N tene nha objetivu, N tene nha konvikson, N tene nha vizon, N sabe na undi N sa bai, N sabe ki planu N sa ta plania, ki stratéjia ki N sta na el, kenha ki sta djuntu ku mi pa na pa frenti. Ami N ka sta ben perde ténpu pa ben pa ben briga na Facebook. Mi N ka sta ta ben briga na Facebook. Própi nha mudjer é merikana, ta fika feiu N ben briga ku algen na Facebook. Nha mudjer própi ta fla-m, Bo é ka ómi. Pamodi? É ka ki sta-m poi ta fla kel-la, má el ta odja ma el ten un mau maridu. Un mau ómi. Undi ki guarda ki ta sta la? Ah, na farmásia, na mai. Undi é só guarda ki ta sta la. Aníbal é xuxante. Pamodi N fla-l di fogu, el fla-m la mai. Aníbal. É pur isu ki N ta fla-u. Obi li, N sa fitxa live gósi li. Nunka ki algen ataka-u na Facebook ô na rua ki ba tenta papia ku bo pa digridiu bu imajen, diginiu bu imajen, pa ba pô-u pa baxu, pa ba distrui-u, ô pa ba ataka-u, ô pa ba insulta-u, ô pa ba faze-u un kalker koza, kuzê ki é midjór koza ki é pa-u faze? É pa-u larga-l. Dexa-l el sô. Ignoránsia é kuandu bu ta sta ta toma konportamentus eradu, bu ta atxa kuma bu sta sértu. Kel-li é un ignoránsia. Nton, larga-l da mon. Tudu algen, nunka N responde ningen ki faze live kóntra mi pa ben koba-m, pa ben insulta-m. Pamodi? Nhos sabe pamodi N ka ta responde kel-la? Purki kel-la é baixéza. É pur isu, ami tudu mudjer ki N ranja na nha vida é maior mudjeris du mundu. Mi ki era disgrasiadu. Ami é diferenti di ki tudu omi ka kriolu. Djenti, ka, omi, ka nhos xinti siumis nau. Ami é diferenti di nhos moku. Ami tudu mudjer ki pasa nha vida é dretu, boas mudjer. Mi ki ka balia. Gosi li N sabe kel-la propi. Pamodi kabuverdianu é bon mudjer. Kabuverdianu é pilon di mudjer, pilon di mai. El ta móre pa se fidju propi. Si kre sufri, ma el ka ta larga se fidju. Si kre omi larga-l sen nada, el ta fika ku se fidju. Ami, ami é kel omi ki ta valoriza kenha ki N tinha ki N ka sabia trata. Nhas mai di fidju é grandi mai. Nha mai di fidju di, di meu, nha dos mai di fidju, N ten respetu pa es. N ta baxa kabesa. Si for prisizu, N ta poi juelhu pamodi es kria nha fidju. Es ku es, pamodi mi kabesa ka balia. I nhas fidju, un ka ta bebe, sta na mestradu na Purtugal, ka ta bebe, ka ta droga, ka ten fidju, ten 25 anu, un minina apuzentada na se lugar. Kel otu sta ta nase na Mérka, kel é un rapazinhu ki N ka ten nen, nen ka se ki nomi, N ta fla, N ta fla, Deus da-m dos grandi mininu. Nunka ba kadia, nunka mata, nunka furta, nunka bende droga, nunka anda ku pistola, nunka sta na gera na rua, nunka sta moku, nunka fuma padja, nunka. Nhas fidju, ami era di kel gen fora, ma kes mai di nha fidju senpri boa mulher. Agora. Normalmenti, na nos sosiedadi é si, óra ku sta ku kel mudjer, kel mudjer é dretu, óra ku ka sta ku kel mudjer, el ka bali. Óra ku sta ku kel ómi, kel ómi é dretu, óra ki ka sta djuntu ku kel ómi, kel ómi ka bali. Bu ta xinti anhos ta difama konpanheru. Anhos go é pai di kel, nhos ten fidju go. Nhos é pai ku mai di mininu, nhos nhos ta insulta konpanheru. É kel-li ki é sosiedadi ki nu krê pa nos fidju? É kel-li ki é sosiedadi ki nu krê? Nhos responde-m. Sosiedadi kel-la nu ka meste, gentis. Nu ka meste algen ki ta maltrata mai di fidju ô pai di fidju, ki mininu ta fika ku prubléma pa futura jerason. Kel mininu ta fika ku prubléma ki na ta ba ta leba-l pa álkua, pa dróga, pa violénsia, pa prostituison, pa kadia, pa gang, pa kel-li, pamodi pai ka sta Mai ka sta. Fidju sta djuntu ku mai, ma mai ka sta pamodi mai, mai ki é mai, mai ki é pai. Óra ki un mai krê ser mai i ser pai, el ka ta ser ninhun, pamodi el ta fika-l dimás. Pamodi envês di nos nu rekonhese pa nu muda nos vida, nau, anos é lokura ki nu krê. Mudjer, bon mudjer sénpri ta ranja mau ómi. Mendes de Pina fla bon mudjer sénpri ta ranja bon ómi. Tanbe es ta fla bon omi senpri ta ranja mau mudjer. Ma é na kriolu. É na kriolu. N ta fla nhos un kuza, a partir di es mumentu ki nhos oia es live li, nunka ka bu papia mal di mai di bu fidju, nunka ka bu papia mal di pai di bu fidju frenti di bu fidju. Nen ku stranhu, nen ku ningen, ma N sta fla-u frenti di bu fidju, Fla ki bu e ten bon pai e ten un bon mai. Tenta faze bu fidju ten amor a bu pai se pai si kre se pai ten prublema o si kre se mai ten prublema. Ser un izemplu planta bon simenti na bu fidju pamodi ora ki bu tene mininu djuntu ku bo si mai ka sta o pai ka sta kel ki ta kria kel mininu nhos ten ki pol bon bon simenti na el pa da frutu. Boa. Ma kriolas ora ki danu ku omi o kriolus ora ki danu ku kriolas kel mininu sa fika na mon di doidu ku doidas pamodi as ves ta ba tudu kel kuza ta fika riba di mininu. Kel mininu ta ta nase ku prubléma, ta kria ku prubléma. Pamodi, asvês mai nen ka ta krê pa mininu odja fidju, odja pai. Ami ku nha dodisi, nunka mai di nha filha, si krê mi N ka ta daba, pamodi mi éra dodu ka. Nunka e ta dja-m di N odja nha filha. Si krê N ka ta daba, pamodi mi kabésa ka baleba. Má sénpri el ta dexa nha, el ta, el ta ten gana pa N ba buska nha filha. Pô mi kabésa ka balia. Óras ki N ba buska nha filha, mô, el ta kontenti, el ta xintiba ben pamodi se fidju sta djuntu ku se pai. Sikrê mi é dodu, ka mi kabésa ka bali. Má kel amizadi entri nha fidju ku mi, se mai nunka stroba. Se mai sénpri ta apoia pa nha filha sa ta odjaba mi. Kantu sta na Kabu Verdi. I kuzê ki kontise? Nha filha da un mudjer. Bon, mi nha fidju N ten dja mi N ka di nada ku nau. Nha fidju ka ta bibi, ka ta fuma, ten 25 anu, bon pikena, bunita, idukada, sa sa faze mestrada. Un minina intilijenti, kalma, trankuila. E ta da-m konsedju, e ta papia ku mi. Óras ki N ta papia ku nha fidju, N ta papia ku un mudjer ku tudu liberdadi. Sénpri N ta fla-l, désdi kantu el tinha 16, 17 anu, N ta fla-l, si bu ranja namoradu, pamodi 16, 17 anu, nha filha, ami N largaba kel mundu di lokura, pa N ten 8 anu. Si bu faze 25 pa tras, el ta da-u 25, 5 más 7, na 17 anu. Nha filha ten 17 anu, 16 pa 17 anu ki nha vida muda na nha fidju, na idadi di nha filha ki digo. Nton senpri N ta fla nha filha kantu el tinha 17, 17, 18, 19 anu, N ta fla nha filha si, bu pudi ranja bu namoradu, ma ser senpri responsavel. I tanben kel ki bu mesti, pamodi N sta na Merka, si bu mesti un dinheru, Senpri ki bu meste un kalker koiza, bu fla-m pa omi ka uza-l, pamodi na Kabu Verdi omi ta uza mudjer pamodi kondisons. Nton ami senpri nha filha ten mezada. Nha família txeu ka sabe, nha filha senpri ten se mezada. Te inda, el sta ku 25 anu, el ten se mezada. Pa el ka deta ku ninhun omi pamodi el ka tene dinheru. I N ta fla nha filha, ora ku ta ba un jantar ku bu namoradu ô ku bus amigu ô bus amiga, senpri bu paga, pamodi dinheru ki N ta manda-l Ta da-l pa paga un ronda, un ronda na, na kumida ou na bibida, ma ningen ka ta bebe, ma sa foga, pa el xinti, senpri el ta sta, el ta sta ben stadu, senpri el ta sta ben stadu. Abo un minininha ku 30 kontu na mon, di 19 anu, 20 anu, tudu mes, alves ta ba 40, alves ta ben 25, alves ta bai 30, e si, ta bai ta ben. Tudu mes, el ten kafé almosu, jantar pagu, tudu kuza dentu kaza, pa el nha mai ta da el dinheru. Nton, Senpri el ta sta ben abastesida. Senpri el ta guarda se dinheru. Tudu kau ki el ta bai, el ta sai ku ses amiga, el ta paga tudu kuza. Pamodi é fidju di imigranti, pamodi é fidju, pamodi se pai muda di vida. Nton, senpri N iduka nha fidju a ser dipendenti di se pesoa. É ka pamodi mi éra disgrasiadu ki N ka konpo pa N iduka nha fidju, nau. É ka kel-li nau. Agora, txeu algen ki é ka disgrasiadu, ki es ta fla ka es é ka disgrasiadu, ses fidju ka ta odja un sentavu di es. Ami, dentu di kantu nha vida midjora, N paga universidadi di nha fidju desdi kantu, di kel desdi ki N kumesa pega dinheru, nha fidju tudu mes, dinheru ki N ta manda-l el ki paga se skola. Pamodi un obrigason. Kel é un kuza ki N poi na ami muda pur konpletu. Nton kuzê ki N ta fla nhos? Se mai é un mai spetakular. Ami éra disgrasiadu. Nton, nos kabuverdianu, anos nu ta odja pasadu di algen komu un disgrasia. Luis di Pina, abo si bu ka si bu ka kuida di bu fidju ka kenha ku ki é é é kenha? Nhos responde-l, abo si bu ten txeu omi ta fla mi pa child support, ke suporti di fidju, ta briga pa mostra karu. N fla, ma bo ka sta bo di kabesa ku se, bo karu é bibida, karu é paródia. Ago pa da bu fidju dinheru é karu, abo ku dinheru bu ka kre da fidju dinheru, nha jenti. Nton é pur isu kel-li ki é nha kanal. Nha kanal é kel kanal ki ta papia tudu kes kuzas li. Gosi li N sta más fokadu na PAICV, N sta más fokadu na ileison interna di PAICV, N sta más fokadu na legislativa ki sta ta ben, purki ami N kre odja Kabu Verdi mudadu. Ami N kre oia Ulisses la pa lixu, la pa rua. Ami N kre oia, si ten algen ki kre oia Ulisses fora di vida pulítika é mi. Pamodi kuzê ki Ulisses faze-m, nunhun pulítiku ka faze-nu. Kuzê ki Ulisses faze-nu, kuzê ki mpd faze-nu. Djenti, tudu imigranti sta maguadu ku es guvernu. Ka ten un imigranti ki ka sta maguadu ku es guvernu. Es guvernu li nen se poi tax avion ta buska dinheru na kaza, ka vale a pena vota nel. Es guvernu li, kel-li kel-li nen si poi ta paga algen dinheru na kaza pa ningen ka vota, pamodi kel kuza ki kontise ku nos li nunka nu pasa-l, nen avion, nen barku, nen ospital, nen suguransa, nen saúdi, nen idukason, nen nada, nada nu ka tene. Nu sta tudu diskontroladu. Kabu Verdi sta diskontroladu, sen rumu, sen direson. Nton, kel-li ki é nha prugrama. I tanbê, Francisco Carvalho é úniku líder ki ta da maioria absoluta pa PAICV. Agora algen ta graba pamodi ta poi anuias. Francisco Carvalho é úniku ómi atual na Kabu Verdi ki ta ganha maioria absoluta pa kore ku Ulisses. Maioria absoluta é moda bu ba seu, metaforicamente, pamodi bu ten tudu puder. É moda un reinadu. Francisco Carvalho ta resgata PAICV y e ta lidera Kabu Verdi, salva Kabu Verdi. É so Francisco Carvalho ki ta salva Kabu Verdi. Ka ten otu pulítiku. Nhos akredita kuzê ki N sta fla nhos li? Úniku algen ki ta muda kabuverdianus vida, imigrantis, moda país sta, é só Francisco ki pode ganha Ulisses. Un sondajen da Francisco maioria kualifikadu. Úniku pulítiku na Kabu Verdi ki pode ganha Ulisses. Úniku. Nuias ka ten es sondajen. El é pa-l ba la bati, ba dibati, pa oe si ta ganha, si sorti da, si da. Úniku pulítiku ki sta konvensidu, maioria kualifikada é Francisco. Agora algen ki ta apoia Nuia ta graba pamodi N sta papia kel-li. Kenha ki ta faze ki ta apoia Nuias, nhos faze nhos live nhos apoia Nuias, sima mi N sta apoia Francisco. Ma ami N ka sen papia di bo, ami N sa papia di kandidatu. Pamodi kuzê ki ta faze? Pamodi ami N ta apoia Nuias, N ta apoia Francisco komu presidenti di PAICV, algen ta briga ku mi, ami N ten nha direitu di papia. Kanal é di meu. É mi ki ta faze live, é mi ki ta paga tudu kustu di nha live. Bu ka pode ben fla-m kuzê ki kenha ki é pa N skodje. Ami é ka pô mandadu di ningen. Ami é ka remote control. Ami ningen ka ta tra nha ideolojia, nha konvikson di kuzê ki N sa ta odja. Ami N ten konvikson di kuzê ki N sa papia. Pur isu ki na nha prugrama algen ta xinti avontadi pamodi mi óras ku xinta li bu ta sta ku konvikson. Bu ka sa ta ben obi oji un kuza, manhan kel otu kuza, ta muda. Nau, i ka si nau. Anu nu ta fala pa verdadi. Francisco Carvalho e uniku omi inkapas pa tra, pa salva Kabu Verdi des disgrasi ki MPD metenu li. Ka ten otu. Nton, N ta para pa li, gentis. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti. Na Holanda dja-m sabe ma Francisco ta ganha. Não, ó Luís de Pina, é ka só na Holanda. É ka só na Holanda, na tudo lugar. Gente, N kre fla nhos ki ki hoje quarta-feira, quarta-feira N ten, N sempre faze um cartaz que é video call chamada pa live di Francisco Carvalho. Tudo alguém ki ta apoia Francisco Carvalho N ta ben konvida nhos pa es live pa nhos tudu txoma pa nhos da nhos opinion. N tene un tilifoni ki é pa xamada, N tene kel-li tanben ki é pa xamada, N tene más un otu, nonde el ki N tene el? Nonde ki N tene el? N tene el li si li, pa riba di meza li. Nonde ki N tene kel otu tilifoni? Ya, N tene kel otu li. Tudu kel-li, nhos sa ta oja, gentis, pa xamada, nhos ta txoma, nhos ta da nhos opinion sobri pamodi ku ta apoia Francisco. Kuarta-fera ten un prugrama ki é video call pa bu fla si bu ta apoia Francisco, pamodi ku ta apoia Francisco. tudu algen pa lideransa di PAICV. I es xamada di video call é muitu inpurtanti purki bu ta konekta otu algen ki ta apoia Francisco pa nu leba-l pa primeru ministru di Kabu Verdi. Si bu kre odja Francisco pa primeiro ministro di Cabo Verde, participa nes live video call. N ta ben fazi cartaz, N ta ben fazi publicidade pa kon ke es programa ser quarta fera, hoje é dia 6 ka? Hoje é 6, 7, 8, 9, 6, 7, 8. Tersa, kuarta, dia 8, duas ora di tardi, N ta fazi live, video call, o si kre bu ka meste poi video, bu ta poi so son tanbe. Bu pode txoma pa WhatsApp, bu pode txoma pa Viber, bu pode txoma pa Messenger, bu pode txoma tanbe na diferentis numeru di tilifoni ki N tene tudu li, pa bu pode papia. Pamodi es luta ki nu sta na el é pa nos fidju, nu ten ki sakrifika. Nhos tudu ki sta li na live pa nhos ben partisipa, pa konpartilha, pa txoma tudu algen. Pamodi é un live ki ta ten mais di, xa-m poi, é un duas óra di live, purki txeu algen ta kre papia pa dizabafa. Nton bu ta pode txoma, bu ta da bu opinion. Li, si kre abo é ka dotoradu, si kre bu ka ba universidadi ô ka ba kuléjiu, bu ka ten skóla txeu, si kre bu ta trabadja na korta rélva ô na linpa ô na karu lixu ô na un kalker koiza, li bu ten direitu di txoma. Txoma, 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 txoma kuarta-fera na live, video call ô só xamada, bo ki sabe kal des ki bu ta skodje, pa bu fla pamodi ku ta apoia Francisco pa ileison interna di PAICV. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Nu da un dedu pa altura a voz di povu. Gosi li N sa fla nhos un koza, nu da un dedu pa altura, xa-m odja kenha ki sa ta ben da, pamodi alvês es ka ta kre, es ka ta kre pa da, ma e ten ki dadu. Djenti, nhos obi, kenha ki sta li ki pa da un dedu pa altura pa es prugrama Voz di Povu ki ki dja rabida panela. Voz di Povu dja poi djentis tudu kabesa na altura. Si algen ta ataka Voz di Povu gosi di tudu algen ki ta apoia Francisco ki ta apoia Voz di Povu. Pa da dedu pa altura Nu pol na tudu azul Djentis Tudu mundu, tudu mundu Tudu mundu Pa da dedada, da dedada Nhos ka gosta di da dedada? Da dedada djentis Nhos da dedada tudu mundu, tudu mundu Pa da dedada pamodi es, es, es kanal é di povu Ok Nhos pripara kuarta-fera kel vídiu, kel Live video call Djentis nhos txoma nhos txoma nhos da dedu pa altura nhos da dedu pa altura pa kanal vira má forti pa kes algen ki sta duenti pa kes algen ki tene ses prubléma tormentu ta toma-s kabésa pamodi nos nu ka sta para anos ningen ka ta para-nu ka ten ningen ki ta para nos kanal nos kanal é di nos é di nos tudu si es ka kre es ki ta sai ken ki ka kre ki ta sai bo ki kenha ki ben ki ta bai pa toma konta ku telu mas ki si nhos lembra kenha ki ben ki ta bai bo bu ben bo ki ta bai bo bu atxanu li ken ki ben ki atxanu li bai pamodi anos nu sta li fiel a es kanal es kanal é di nos un boa noiti ki Deus ta bensua kaza di kada un di nhos manhan N ta sta li ku mas otu live E é kapaz N tene konvidadu, purki N tene uns algen ki fla pa ma skrebe-m pa live ku mi, N tene kumitiva na diferentis zonas di Kabu di diáspora ki kre ben live pa nu pode ben faze Kabu Verdi midjór, purki Kabu Verdi sta na nos mon, Kabu Verdi sta na nos mon, nton bo. É grandi algen. Abo é un, anos é un konbatenti, ok? Txau, txau. Un beju grandi pa nhos tudu. Viva Francisco! Viva PAICV! Viva diáspora! Viva família! Viva mudjeris di Kabu Verdi! Viva rabidantis! Viva pexera! Viva agrikultor! Viva nos mai! Viva nos mai! Viva nos mai! Tudu algen ki ten mai pa da un dia pa mi, nha mai dja móre, ma N ta da viva nha mai. Si kre N faze-l mal, ma viva nha mai! Viva mama! Da tanbe viva bu mai, pamodi nos mai é spesial. É di dentu del ki nu é mundu. Nton, pur isu ki N ta fla nhos, es kanal li é moda bu mai. É di li di dentu ki nos tudu ta konekta. Nos mai pô-nu na mundu pa nu pode fika djuntu. Nos mai pô-nu na mundu di irmondadi. Anos é un nason. Anos é un povu. Ka inporta si bo é di Fogu ô di Brava ô Santanton ô di undi ki for, nos é konektadu. Anos é un só família. Pur isu ki N ta fla, Viva Kabu Verdi! Obrigadu pa N nase. Deus, N ta fla obrigadu ku pô-m nase na un grandi país ki é Kabu Verdi. Agora, gosi é ora di luta pa faze kel Kabu Verdi la na top. Thank you, thank you. Deus ku nos.